Bwskangni 12 tarik April salmario TTAADC ni chongbari. O chongbario batainai candidate rok joto bodolnino sak thalaijak kholao ongkhorjak. Yang 15 Jirainani Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Jagadish Debbarmani manjakmung bai tini 15 Jirainani Kaira ADC village o Tipra Mothani luku kuthum panda khlaijakha. O luku kuthum pandao sak baithang manjakha candidate borom gwnang Jagadish Debbarma. Bono karwi manjakha president wngwi pandani president Sanjit Rupini, manjakha YTF ni wngwi Lemon Debbarma, manjakha Samson Debbarma tei Ripesh Debbarma song. Candidate kok kwcharkha, phainai 12 tarik April o kaham kwrwng khe lukurok thangwi kiri korok kwrwi khlaino vote riwi phaibaidi hinwi koikha lukurokno, pando manjaknai joto lukurokno candidate Jagadish Debbarma. Bwswk family abo tini join khainai? Emne khai to sajwk samani abo tin family ya, oro aat family tongmani. Hingke borok bo kisa phaikha, khoroksa borok phainani kok netritwo, bwsa accident wngwi ma thangrakha. Hingke oro aat family ni prai 22 voter. 22 voter. BJP tabuk bortomano khai tongmarok, Bubagrani tabukni chobano bwskangni ADC chongmario jesa khe phano Bubagrani hapangno teisa narwkphinai hinwi borok kha kuphur bai Tipra Mothao phai tini chwng bai gwdal phaikha. Borokno ang Bubagrani wngwi, Tipra Mothani wngwi, 15 Jirania ADC kendroni wngwi belai belai khe kha kaham, kha kuphur yapharo. Hambai.